Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусура хацыркын аинвестпрограммала иргылаз Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳча «Алашара» аҭаарала. Уи 2020 шықәса рзы ахархәарахь ирыҭан, аха уадақәак рҿы аҭӡамцқәа аҷҷара иалагеит. Уи нахыс уахь иныҟәоз ахәыҷқәа даҽа хәыҷбаҳчак ахь ииаргеит. Иара убасгьы амш цәгьақәа раан абахә аҿынтәи илеиуаз аҩар ашҭа иқәлон. Абарҭқәа зегьы раԥыхразы аусурақәа хацыркын. Были рекомендации расшить все трещины и посмотреть состояние монолитных железобетонных конструкций, то есть там ригеля, колонны и так далее. Ригеля, колонны целые, на них трещин нет. Трещины были по заполнениям, там, по штукатурке и так далее. Ну, есть предположение, что небольшую усадку садик дал, но сейчас такая динамика не наблюдается. Подрядчик сейчас доделывает работы. За территорией садика там не предусмотрена дренажная система, то есть и вы видите, там склон и забор. Вся дождевая вода и грунтовые воды стоят у забора, и даже летом там вода стоит, поэтому там и рептилии завелись и так далее. Случай был даже, что на территорию садика змея заползла. Ну, тогда уже вот было принято решение детей отсюда переселить. Составлена сметная документация на дренажную систему, там 1,5 миллиона рублей нужно для того, чтобы вокруг садика дренажную систему проложить. Иара убасгьы атәыла ахада Аслан Бжьаниа дылбааны игәеиҭеит аӡы зҵалоз ахәыҷбаҳча аҵаҟа. Араҟа имҩаԥыргаз арҽеиратә усурақәа ирыбзоураны уажәы ибахҵәаӡа иҟоуп. Анаҩс Аслан Бжьаниа даҭаан ибеит Афон Ҿыц ақалақь ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ. Аусзуҩцәа изеиҭарҳәеит аусурақәа рымҩаԥысшьа атәы. Сметная стоимость порядка 100 миллионов рублей. В лимите 21-го года у нас 26 миллионов и 4 километра 600 метров водопроводных труб, которые они уже отработали. В принципе, 17 миллионов мы им заплатили уже, остальная сумма в заявках. Вот ожидаем, что мы им оплатим. Работы они не останавливают, уже в объём 22-го года скоро начнут выполнять. Сколько человек пользуется этим примерно? На этой линии будет порядка 1000 человек запитано. Сейчас они испытывают проблемы, да, с водоснабжением? Да, летом, да. А по причине? Не, трубы старые, старые трубы, изношенность большая, дырявые, всё время их ремонтируют. Всё, надеемся, что после нашей работы все проблемы будут исчерпаны. Убасгьы атәыла ахада даҭаан ибеит аинвестпрограммала зеиҭашьақәыргылара иаҿу аӡырцрыццарҭақәа. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп 2022 шықәса рзы. Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа ауааԥсыра шықәсык аԥхьа ирызцәырҵит иззыԥшымыз ауадаҩрақәа. Рынхарҭа ҭыԥқәа рзааигәара адгьыл ҳәазо иалагеит. Иахьазы уи аҭыԥ аҿы ахырӷәӷәарҭатә ҭӡы аргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Арҭ аҭыԥқәа ирҭааз атәыла ахада хәҭа-хәҭала изеиҭарҳәеит имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Есть одна проблема ещё, которая ниже. Язык этого ползневого участка ползёт дальше. К трём, к четырём домам на сегодняшний день нет вообще подхода, ни дороги, ничего. Они через оползневой участок. А вы имеете в виду тот язык, который останется за подпорной стеной? Да, за подпорной стеной. А он дальше ползёт, да? Ползёт тихо-тихо, да. Живут, да, три хозяйства. Аусурақәа ирҿуп макьана, иалымгаӡац. Ари аҭагылазаашьа Анхәа иҟалоит ҳәа ус аӡәы игәы иаанагаӡомызт. Это обстоятельство непредвиденное, пришлось изыскать средства на проектирование. Сейчас приступили к работам. Я думаю, что проблема данная уи ақыҭаҿы иӡбахоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра атәыла ахада ҭабуп ҳәа иарҳәеит ироуз ахаҵгыларазы. Ари аҭыԥ аҿы раԥхьатәи ахырӷәӷәарҭатә ҭӡы ҭадырҭәараны иҟоуп иааиуа ашықәс хәажәкырамзазы. Анаҩс аиԥылара иацҵан ақалақь ахадара аҟны. Араҟа Афон Ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба атәыла ахада изеиҭеиҳәеит ақалақь ахадара имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Иҳәеит ашәахтә аганахьала сынтәатәи арбагақәа шыбзиоу, абиуџьет арбагақәагьы шеизҳаз. Общий объём бюджета заложен на текущий год 58 240 миллионов рублей. Плюс к этому бюджету в этом году было дополнительно, уже ввиду перевыполнения плана и остатка переходящего 20-го в 21-й год, порядка 7,5 миллионов дополнительно пришло в бюджет. Ну, ориентировочно где-то 65-67 миллионов рублей — это бюджет текущего года. По налогам план выполнен за текущий год. Более того, даже было перевыполнение порядка 120-130%. Атәыла ахада дазҿлымҳан ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара шымҩаԥысуа атәы. Аӡазы еиԥҟьара ҳамам, иҳәеит Ҭемыр Оҭырба. Џьара-џьара аӡымҩангага иацәцаргьы, ианаамҭоу иҟаҳҵоит. Аинвестпрограммала азышьҭаҵара иаҿу аӡымҩангагақәа анхыркәшахалак ашьҭахь аҭагылазаашьа еиҳагьы еиӷьхоит, иҳәеит Оҭырба. Атәыла ахада дазҿлымҳан афымца лашара азҵаарагьы, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца мчаԥара ахьынӡахыршәаауа еиликаауан. Афон Ҿыц ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәеит, зынгьы-ԥхынгьы еиԥшны афымца лашара рхы ишадырхәо, аха убри аан 25% шракәу иахыршәаауа. Ауаажәлар рыбжьара ацәажәарақәа мҩаԥаагоит аԥара алхра аус аиӷьтәразы, иҳәеит Афон Ҿыц ақалақь ахада. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит 75% рҟынӡа афымцамч азы ауааԥсыра ирыларго аԥара аизырҳаразы. В конце января к вам приеду. По итогам ноября и декабря у вас должно быть около 50%. Понятно, что взыскать долги, которым много лет, сложно, но текущие платежи, такой задолженности быть не должно. Это вопросы администрирования. В Афоне люди платежеспособные, тариф у нас низкий, и за это надо будет платить. Аиԥылара ахыркәшамҭазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала еснагь адгылара шроуа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.